ХӀара къам дунен тӀа довзийтар да цун истори, культура, Ӏадат, мотт. МалагӀа долча къаман керттера латтача хӀамах хӀама да из. ХӀара саго кхетаду цу хӀаманца хоттаденна долга дунен тӀара вахар. ХӀаьта цу къаман истори а, Ӏадат а дохадарца дӀадоал цун вахар а, из дунена довзар а. Иштта гӀалгӀай къаман бала бахьаш дера Ӏазапе хинна шийла 1944-гӀа дола шу. Сага дагадоацаш бера бала. Цхьаннена мотт дацар дунен моастагӀа хинна фашист юхатехачул тӀехьагӀа цул къизагӀа Ӏазап оттаергда аьнна. 1944-гӀча шера 23-гӀа феврале Сталина амар лу, кхыдола къамаш санна, гӀалгӀай къам мехках даккха. ГӀалгӀай мехка эскар Ӏочуийза хиннад цу заман. Из болх бейча дукхагӀчар тамаш еш хиннай, сенна дохаденнад иззал эскар, фашист мехкара эккхаваьча хана. ХӀаьта цхьаннена дагадоацаш хӀара цӀагӀа чу ухаш берригаш маӀа нах юрта клубашка а, школашка а вӀашагӀтехаб. Воккхавар а, е зӀамигавар а къоаста ца веш, шоай болх бе болабеннаб Ӏадала болхлой. Со 11 шу доаллаш иштта ха йолаш вар, вай ӀодоагӀача хана. ТӀом дӀагаьнабаьнна бар. Доазол дӀадехьабаьнна. ДӀа балкански странаш ма яр, Польша, Болгари, Румыни, Чехословаки, цигахь дӀатӀабаьнна бар. Уже гӀазкхий аьлча, победа была обеспечена. ТӀом дӀадехьабаьнна бар, уже опасность йоацаш. Цул тӀехьагӀа вай дӀадига аьнна, массехк дивизи чуенаяр. Тхо цу хана Оалкам дахар. Со цу хана четвёртый класс дӀачу а ваьнна, цу шера бераш дахийтанзар ишколе, хӀана аьлча еррига школаш, массайола моттиг, наьха цӀенош хьаена войск, салтий бар чулатташ. ТӀаккха дукхагӀчар йоахар, хӀа, вай дугаргдац, бакъдац из, тешацар нах. Вайна юхера калмыкаш бига бар, балкараш бига бар. Уж бигарг ховш дар, ну, хьатӀаэцацар нах. Юхе ма дий уж, высылать даьд царна. Уж шиммо вайна а е гӀулакх цудухьа да аьнна. Из ди хьатӀакхоачалехьа, иштта ши-кхо бутт хьалха особисты яхаш нах бар, форма а йоацаш, граждански форма а йолаш, цар масса долаш дола хӀама дӀаяздаь. ХӀара семья, масса саг ва, фу деш ба, еррига всё они описывали. Из ди хьатӀакхаьчача дийнахьа тха саг вацар, тха йоккха саг я, даь-нана, Мусаль нана яр из. Тха нанеи йиъ йиӀиги, цаӀ сол йоккха яр, вож зӀамагӀа бар. ТӀаккха царна ховра, юха ялх цӀа а доккха бохам бар тха, юха тхо хьабенна. Цу чу салтий а бар, цхьа майор а вахар цу чу. Тхо Ӏодугаш дийнахьа сецца старший лейтенант а, ши салтий уллув волаш, ППШ яхаш, автоматаш, уж йохкаш, кач, ши салтий а вар. НеӀ теха сецца со тха даь-нанас вижа уллар. Силхьаш доахаш яхар уж, 500 сал дар цун доахаш. Хьачубаьнна. Иштта зачитывать де волар, ну, гӀазкхий меттала кӀезига кхеташ вар со, что решение Совета народных комиссаров, что выселяет из веж, аьнна, йоккха саг гӀазкхий мотт ховш яр. Геттара дика ца хой, ну, чӀоагӀа дий, елхача аьхка яхар цо. «Куда я поеду?» яхар. «Расстреляйте меня», яхар. «Дети», яхар. «Я больная», яхар, «одна сноха», яхар. «Куда нас повезут? Лучше расстреляйте», аьнна, дий, чӀоагӀа дий, къамаьл цо деш, чӀоагӀа хьастар из, старший лейтенант. ГӀазкхий а бе-бе бар, цхьабараш геттара во хиннабар. Иштта аьлар цо: «Вам квартиру дадут, бабушка». Карт доаллар тӀехьашка хьалха. Тха даи даь-вошеи, тха даь-да, иштта ма йоккха саг, дӀа Буро тӀа операци еча хана лергва аьнна, тха даь-да, чӀоагӀа низ болаш здоровый саг хиннав, выжить даьдар цо. Цига даьккха карт дар. Из малаш пхьа ва, аьлар, ши воӀ ва, аьлар, да ва. Къонгаш арме бахаб са, аьлар. Да дӀаваьннав, аьлар, лаьцав со, оалаш цо. дӀадоха хьежар, иштта, аьлар, ох, орлы были твои сыновья, бабушка. Оружие есть, аьлар. Есть, аьлар, один кинжал, который оставили мальчику отец, память. ТӀаккха ер тӀехкар дар из, дату дар. Цо йоар дика шалта яр, дату шалта. Хьаяьнна хьаийца, цу юкъе марзагӀа хьабаьнна, марзагӀа из даьча цо, ший пӀелг даьр хоадабир цо. Чура из лезвие дий, аьшка хьа а даьккха. Это вам не нужно, аьлар. А вот футляр полностью, как память, а заберут, аьлар, ер из. А цу юкъе из аьшка хьадаьккха. ЧӀоагӀа хьаста, хьаста. ХӀама кийчъяьй вай, аьлар. Шадиев Сулейм яхаш вар, начальник Назрановского НКВД вар из. Цо саг вайта вар тха, даь чӀоагӀа хьаьша хинна вар из. Дика къонах вар. Цо саг вайта, цу дахча даргдолаш дац хьона, аьнна. Тха даь-даь воша вар, Хьасан яхаш. Цунга Ахьмада берашка хьажалахь, адамга дӀа ма алалахь, Ӏа оале вайна товш тохаргья, аьнна. Кхо ди хьалха оаха дика подготовка йир оаха. Ялх гаьна хьажкӀий, тха мел йолаш йола хӀама цхьа ерра мо дий, цхьа брезент гата юкъе уж ехка цхьа тюк я, тха нанас. Цхьа етт бийр оаха. Йо, вайна цхьа кӀодар дар-кх из, е цхьа боккха, е ши пунт из кийчъяь, чӀоагӀа дика подготовка йир оаха. ТӀаккха цо кийчбаь, из етт бийна тхо дохке салтий бар цу коа, цу сарай чура тха даь-даь ши воӀ хьа а вена, цар бийр из. Хьачукхухьача хана фуд шун ер яхаш, вайнаьха моашош хулар цу кӀал а делла дулх, тха йоккха саг ва, нанас хьачукхихьар из. Дика берста етт бар. А, мясо, аьлар. Доахан ма дайта аьнна дар приказ. Цхьаккха дий, сохранить всё. Цул тӀехьагӀа дулх из деш. Дети совсем голодные у нас, аьлар, иштта аьлар йоккха саго. Иштта подготовка йолаш, Судабекар хьатӀаера, американски машенаш яр уж. ТӀаккха малушан хӀама тӀайоаца саг воацилга хайра царна. Цу шин салтечунга аьлар цо: «Ара мел йолаш йола хӀама дӀатӀайоаллаш, сами на своей спине перетащите», аьнна. Ӏажбеш яр цига цхьа тӀий доарра, из каг а даь, йоккха машено каг а даь. Тха мел йолаш йола хӀама тӀаеттар цу шин салтечо. Майский цига латтар, вагонаш латтар, всё, нараж йолаш, ши латта ликъе аьшпашка йолаш. ТӀа дӀачудаьхад тхо. ДӀачудаьха, уж дӀа-хьа укхаза ха яьлча, маьжланаш ха хулача хана, хьакхар из лоа, хӀаьта жӀайха, жӀайха да, екъа ха, дӀалаьа шийла йола екъа ха яр. Тхо арадоалача хана Ӏехаш жӀалеш дар, Ӏехаш доаханаш дар. Ма, я Ӏехаш доахан, Ӏехаш жӀалеш, Ӏехаш. Цига из буран хьакха, цигача лаьтта а лаьтта, дӀадоладар тхо. ДӀадоладелча, цу чу дикар аьлар: «Ӏадика хийла хьа, тха да, тха нана декъаза де, хьо ца еза дохац хьона тхо, хьо ца еза дохац хьона тхо». Даьла кхел хинна кхийла доагӀа хьона тхо. Хьо йицдергьяц хьона тхона. Хьо дӀа а даргдац хьона тхо. Даьла кхелаца юха вӀашагӀкхета мегаргва аьнна. Иштта дикар оалаш, поезд дӀайолаелар. Ара латташ тхо вордаш яр, говраш яр. Лоа тӀа дихьар, лоа тӀа дилар, вордаш, вордаш латташ ший ван. Цига тӀаккха долхаш, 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 Ӏокхаьчар тхо Сталинграде. Сталинград Ӏокхаьчача, дӀачуийга цига поезд, дӀачуйигар цхьаннахьа. ТӀаккха юха тӀехьашка тӀехьара, е тӀехьашка тӀехьара, юха, юха. ХӀанз юха дуг вай аьнна, из план яьккхар, тхо ма шоай цо, цар вай аьнна. ТӀаккха тхо ма кхыча новкъа дагӀа да, дӀадувш хинна Сибре. Новкъа кхалнах ба, бераш да, боккхий нах ба. Цу юкъе латтача аьшпашка яр, юкъе йолча Ӏуйга яр, цу Ӏуйгара Ӏоха везаш вар, ара водар, чу водар, цӀенонна, кхалнах го баьккха, из гата хьалаьца, кӀада хьалаьца. Иштта хала кхалнах кхестар. МаӀа нах чам боацаш ба чӀоагӀа, дегӀ цхьадола, тон боацаш, талхий ба хулий. Хала Даьла балийца, 17 ди, 17 без даьккхар оаха цу поезде дахаш. Новкъа дӀадолхаш, соцаийя цар, хьуьйхача метте. КӀезига дахча доаккхийтар тхога. Кхаччалца, пишкача кхаччалца дахча доаккхийтар тхога кӀезига. Во бараш хинна бале а, дика бараш а дукха хиннаб, из хӀама нийса доацалга кхетадеш. Дукха бала, хало тӀакхаьча яле а, шоай эздела ца бохаш, шоайла гӀо-новкъостал деш хиннаб вай дай. БӀаьхий никъ гаьна а, хало йолаш хинна бале а, кегий нах эздела ца бохаш, кхалнаха, боккхийча наха, берашта новкъостал лоаттадеш, дӀабахаб гӀалгӀай кхыча мехка. ДӀатӀадаьхачул тӀехьагӀа пишк латтар. Цига юкъе, вагона юкъе пишк яр, гарга йолаш зӀамига пишк. Нараш дар, шиъ, двухэтажный. ТӀаккха, дий хьона, боккхий нах хьатӀабовла ца бовландаь, боккхий нах цу кӀал битар, боккха кхалнах бар 100 яьнна, тха даь-нана яр 100 яьнна, 110 шу даьнна яр из. Иштта лоалахо яр цхьаькха Озанаькъан, из ӀотӀаяхаш. Уж лохе ларашта Ӏоховша а баь, хӀамаш Ӏояьха, цига дӀатӀадаьнна Ӏохайшар тхо, иштта маьркӀажа ламаза ха хулаш ха яр. ӀобоалабаьбӀаш тха ишколера хьаара а баьха, цигара баьда гӀолла ӀобоалабаьбӀаш, вагонаш чу ӀодӀабоалабаь, цӀогӀарча детта болабелар маӀа нах. Ва ма чаччо яхаш, шоай-шоай цӀи йоахаш, дий хьона, дӀатӀакхача гӀерташ, шоай дезал болаш дӀатӀакхача гӀерташ. Дала гӀозалора, йихира из тха воша, тхо хьакхийтар, сара маьркӀажа ламаза ха хилалехь хьалхо, е бийнаш мо чоалпаш ӀотӀайоллар цига, лай чоалпаш. Дуненахьа чӀоагӀа лоа тӀадера. Тха йиша, Южнера Ӏоена тха йиша яр ший воӀ цӀавагаьнна, ший маьр-йишийца. Из, дий хьона, цу Ӏуйранна хьалцӀа ца йохийташ, дий хьона, йиса, из воӀ а, из маьр-йиша а тхоца а, цу вагонаш долаш, лоалахой болаш, Сибре арадаьхар. Арадаьха машина жолаелча, Берса-Юрта кхаьчача хана машина издеш, юха хьовзаш санна хӀама деш, дий хьона, юха цӀа йодерам, юха дог вай яхаш, дий хьона, иштта нах кхаъаш доахаш, дий хьона, моттигаш нийслуш, арадаьха Ӏодугаш. ХӀама кийчдеш йола моттиг, хӀама юаш йола моттиг, цу пишка тӀа хьадаьр мара хӀама доацаш. Миччахьа, дий хьона, станци районе, городе цхьаннахьа дӀакхаьчача, цига хӀама дӀа Ӏобаь, хӀама хьаэца Ӏобаьрча, цхьа-ши саг мара вагон тӀара Ӏо ца воалийташ. Да, дий хьона, суп бецар хьалуш йола хӀама яхаш хьатӀабоахкар. ХьатӀабаьхке, из, дий хьона, юаш, арабаха моттиг а, чубаха моттиг а, цу мара, цу вагонаш мара йоацаш, дий хьона, из бала болаш, из бала болаш, хӀанз юхавода яхаш, дий хьона, Сибре Ӏокхаьчар. Иштта кхозза, диъазза яхар мо соцар из вагон. Сецачул тӀехьагӀа арабаха беза ма бий нах, туалет цхьаъ мичай. Цхьаболча наха цхьа Ӏургаш тӀаяха, цхьа хӀама даь а хиннадар, цу хӀамаш ӀотӀайилла цхьа, цига галеш хӀамаш тӀаоттаде, юха Ӏоюллаш хьайоацаш. Эггара хала дола хӀама из дар, хозал бала боахка мехкарий бар, кегий нах бар кура болаш. ТӀера Ӏо а йилхе, из кегийча наха ӀобоахаргӀа, 1,5 метра хӀама яц аьнна. Юкъ яр, е перрон хӀама яцар, е цу лаьтта дий, цу вагонаш тӀара нах Ӏоарабоахар, кегийча наха хьалувцаш, бераш а, уж а. Кегийча наха шоаш юха а беза дӀаоттар. Кхалнахи бераши уж цу вагонаш тӀа кӀалбоагӀар, юха уж берригаш дӀатӀабаьхачул тӀехьагӀа, уж кегий нах тӀаккха: «Залезай туда», — оалар. Кхычахьа ваха йиш йолаш яцар, цхьа грамм дехьа-сехьа, влево, вправо шаг, в сторону смотрите, аьле, предупредить доал. Цул тӀехьагӀа вагон жолаелча юха хьатӀабоагӀар, еррига маьршаш, массайола хӀама бӀеха хулар. Цу заманчухь дукха лазараш даьржа хиларца, шелала, лазара дукха нах бовш хиннаб вагонашка. ХӀаьта уж дӀабохка аьттув хиннабац цхьанне а. ЗӀамига вар а, воккха вар а ца къасташ, массараш дуӀаш деш хиннад, Даьлагара гӀо дехаш, Даьла къахетамга сатувсаш. Диъ-пхи ди даьча наха лазараш доладелар. Цхьан вагона чу туалет яцар. Эггара хала дола хӀама из дар. ХӀана аьлча, 40 саг, 50 саг чувелла хиннавар. Шу селёдка мо хӀама бац аьнна, дӀачубехка. Шоай хӀамилгаш багӀар нах. Цу ткъеста дийнахьа цхьан саго тӀера хӀама Ӏояьккханзар, йӀайха хӀама яанзар, кога тӀара, дегӀа тӀара хӀама Ӏояьккханзар, юхьмараш иланзар, мича юлггар. Деррига садоахкамаш мази доладелар, переносчики брюшного и сыпного тифа ма йий уж. ЧӀоагӀа ди Ӏаламат аьле нах Хьацар иштта чӀоагӀа бӀех бенна бар. Из тиф яха лазар дола а денна, нах бала болабелар. Лазараш хинна дукха нах, дикка хронически лазараш хинна, цул тӀехьагӀа чӀоагӀа дий мучиться дир йоахар цар. ХӀана аьлча кегий нах а, мехкарий, чӀоагӀа боша нах а, кура нах ма бий, ший зӀамига волча хана кура ма хулий саг. ЧӀоагӀа паргӀата боацаш гӀайгӀа яр царга, фу деза ца ховш. ХӀаьта Казахстане Ӏокхаьчача, цар аьттув хиннаб кӀезига паргӀата са даккха. Вагонашкара нах дӀакхувла соалошца духьалбаьхка нах хиннаб кӀала. Цараш эггара хьалха дӀакхувлаш Ӏобоахкашхиннаб школашка, клубашка, иштта кхыйола моттигашка. Дала ший сийдола Къуръан чу ма аллара: «Сага сино а, дегӀо а ловргдар мара тӀадилла дац ше». Деррига хӀама сатийхад цу замах гӀалгӀай къамо. Иштта цига а хӀама дог ца эккхаш, шоай вахар тоаде дӀаболабеннаб вай дай. БоккхагӀчар дувцачох, юххьанца дукха халонаш хинна яле а, тӀехьагӀа колхозашка, иштта кхыйола моттигашка балхаш деш, дуача хӀама, иштта кхыдолча хӀама кӀезига-дукха паргӀато ялар наха юкъе. ХӀаьта цхьаккха сага бокъо луцар юртара юрта ваха. Буран яр чӀоагӀа, шийла дар, хьокхаш мох бар, шийла яр. Укхаза Кавказе хинна тхо къахьегаш, йита хинна вижа ма тхо хиннабаший. Цу са хьабаьхка, сар, уж шоай трубаш баьхка, тхо дӀадахка нах ба, цу аьликъе Ӏохайша, эгадеш, эгадеш, хала даьр балийца. ДӀа а дига, Ӏодахар тхо клуб хиннача метте. Из шеллин нах цхьа тиша тӀох яр из. Цига Ӏодахар. Да, дац, мала дац. Иштта хала даьр балийца, цхьацца хӀама деш, иштта дӀа а деш, хьа а деш. Цул тӀехьагӀа дӀа бӀаьстиг даьнна, бӀаьстиг дохабаь, иштта кӀезига-дукха цхьа хӀама даьчул тӀехьагӀа. Юха ма хало яр тхога, яа хӀама яцар. Хьу я цига, губалаш хьу. Цу хьунагӀа хьалдӀадаьле, саьмас, дай, акха саьмас яьккхабар, иштта хьадваьнна. Саьмас яьккхабар оаха. Бакъ бувр оаха. Иштта лелаш хьувзаш тӀаккха да дӀаваьлар, юха воккха воша дӀаваьха дӀаваьлар. Со висар тӀаккха, пхи йиший, нанеи сои кхаба деза. Хала цул тӀехьагӀа дӀаара диге, ара, кӀира доаккхар, чу ца доаккхаш. Хьачувеча ераш меца ба, дӀавахача цига хьалуш 300 грамм мара яц, бусалба динах болх бе, 300 грамм хьалуш хӀама яц. Иштта хало, хало, лелаш, лелаш, тӀаккха дӀаэздеш, хьаэздеш, йихира, юха сои цу вошеи дохтар тхо йолаенна. Бу Ӏай. Йисалаш йола оаха хьаэца, кхы юха дӀадеш, аьлар тхога. Тхона цхьацца маьрша чӀирг хьаенна. Шел даран да тхо, кӀаьддан да тхо, этта да тхо. Цига юхадаха хьадоагӀаш, кхо солаш а юхадоагӀаш, тӀавена бригадира йоах, ела сор мича яхьа йоах тхога. Еха яхаш, как дишла еха йисаяр са. Из нарочно юха гуаш йоах тхога. Цига Ӏаш деш шо дагӀар са, шо хьалдаьккха, Ӏа тӀера Ӏояьккха, тӀехьа ваьннар со эхь аьнна. Шо тӀера дӀаэккха, говрита из вахар. Иштта из бала бахьад, иштта из бала бахьад, дукха зама яьккхар оаха. Хало йолаш, даар чоа, даар доацаш, малар доацаш, шийла йолаш. Цхьайола моттиг йоагӀар, веле-веле, дӀа, кӀа, ваха-ваха, кӀа лохьаде, де-де, веле-веле, цу кхайкха уруш вола, со сийва тӀакхаьчар. Ер ма виштийца, кулг йоацаш кӀа венна уруш. Хала дар, дунен хала дар. Цхьаккха лерхӀам бацар. Юртара юрт ваха йиш вацар, комендант разрешени яц аьнна. Юртара юрт вахачоа хьакхайкаш яр, 15 лет яр хьакхайкаш. Иштта бала бахьаш, хала Даьла къахетамца, кхы вӀаши да ца довш, кхы вӀаши кӀал ца довш, дийна вар юха. Хьанатта байзар, бакъдар аьлча, ба дукха байра, масал дукха байра, халон дукха байра. ТӀаккха вӀаши тӀа ца кхоачаш дукха байра. Да къаьста дезалах, дезал къаьста даьх. Уж къаьста дӀа-хьа баха, мичахьа дӀавелла, мичахьа фу хиннад хов ца ховш, хила да цига цӀавера. Цхьа трактораш хиннача хана, дӀайха, яйха ханаш яр. Бах, марха бага долаш. Трактор яйха хилча, дӀайха де хилча, хала ма дий из. Го баьккха, со юха тӀавеча, пет латтар тӀа хий долаш. Цу теташ Ӏа ца хий, шоай бараш тӀа. ЦӀаькха го баккха, со юха ала тӀехьа, юха со тӀакхаржа, юха вокъалур са. Иззал хала долаш, Махражми кхаьбар, кхоабачар. ДукхагӀбараш кхаьбар. ХӀанз тха даь-йиша, Даьла къон дукха аз марха кхаьбар, енна велар из. ХӀанз цига дезал укхаза бац цун цхьабараш. Иштта дар, марха кхоабар. Ну, цхьаькха дар. ХӀанз примерно шу хьачудаьхкадий со вар метте. Сога дац, цхьа чӀаьхӀа мара да. Тха да а дезаш пхи саг ва. Иштта пхи саг вале, хьона цӀа дӀа а дале, из хьога дӀа а дале, дӀахьожар тхо. ДегӀара хургда аьле. Тхо хьога дӀа ца хайцар, цхьа ма доазалца, хьога дӀахайцар оаха. Из хьона дӀа а дале, хьога дӀа а дайтте, Ӏа ма ховшар. Дала адамашта тӀа ма бахьалба из болх. Веннар, дий хьона, каш даккха, из каш ши тӀо Ӏаш баьккхача, кхо тӀо баьккхача дика а болаш, дий хьона. Из жагӀа хьа а баьккхе, кирка етте, лом техе, дий хьона, кор йоагӀаш хӀама хьа а баьккхе, цига ӀотӀавале, цига Ӏочухьокхар йост. Лахьта хӀама дацар, иппах дацар. Иштта болх болаш, дий хьона, дукха адам далар цу юрта. Боккхий нах бер цу юрта. Мецал нах бер цу юрта. ДӀадийца даргдоацаш, Даьла Ӏазап тӀакхаьчар адамашта. ДӀадийца даргдоацаш, нах теша а боацаш. Цу гурахьа из тха воша, дий хьона, венна-венна, дий хьона, из цхьа кӀезига дийша вар из, венна-венна, из бала тхона тӀакхаьчача хана. Яа сискал йоацаш. Да, ала ма хӀаьта сона шуга, деха когаш долаш, итта бордаш долаш, хьалъяа сискал йоацаш. Цига, дий хьона, сахале шерши доахан дӀадезаш. БӀарг ма кхоачча болча кхара хьалводаш, шиъ мара вацар тхо, цу лоалахо вар, со ши зӀамагӀа вар из кӀаьнк. Хьасан яхаш вар, Изнори воӀ Озин яхаш. Юкъе бола ши пар шерчи, хьалхе тӀехьашка бола ши пар шерчи, уж божа тхо долхаш хилча, Ӏо как гурахьа кӀа аьрда, из колосок я хӀама корайича, из хьа а баьккхе, бора оаха. Из нах цхьаннахьа дӀагӀертача, Даьла возар, из со хӀанз а бачул со воккха, зӀамига со кӀаьнк мара, иштта дӀаоагӀар воаллар со, нахо дӀаоагӀар воагӀар, юха хьавоагӀар. Иштта бала болаш. Дуне мел долча цу кхара хьалъехье даьлча, Ӏатта кӀал а дахе, дий хьона, пела хулар, курашка хулар зӀамига, лочкъий йоаллаш бригадирах. Из хьа а яьккхе, дий хьона, да Ӏатта кӀал а вахе, дий хьона. Шура тӀа баккхавелча, дукха долча хьайбаш Ӏал дий хӀама, дов доаккхаш дола шоаш. Цо Ӏалбан бале, цхьа къург цо бора, цхьа къург аз бора. Политически развитый бацар вай гӀалгӀай. Коартолаш дӀае, кабуст дӀае, кӀалхарчар оалар. Оаха-м дӀа а ийр, тхоай мел йола хӀама ехка а ехка, цхьаккха семья а кхийтта, цхьа азой бар. Юха цхьа етт ийцар оаха Ӏодаха, сразу дукха ха ялалехь. Ма е коартолаш дӀа, кабуст дӀа ма е, кхы йола хӀама овощ дӀа ма е, укхаза Ӏе доаккх шо яхаш, селла цӀа бахка безам болаш, лай ткъолла гӀаш цӀа боагӀа болаш бар гӀалгӀай цу хана, цӀа даха мукъа да шо аьлча. Иззал безам боацаш, хӀама дӀа ма е укхаза, шо Ӏе гӀерташ да укхаза яхаш, иззал дий чӀоагӀа настроен бар-кх нах. Цига Ӏеб боацаш, шоай тара делча, болх дика а бора, кӀалхарча хьакимаша, ераш болх беш нах кӀалхарбараш бац яхаш, примера дӀадувцар, ну, Ӏаьдала дезацар из. Значит, комендатураш яр, даим наблюдать деш бар, кӀеззига гӀалат ваьннар, тоӀавича волар, бахьан лохаш бар. Болх беш хьалуш турданенаш дар, дӀаяздора. Дика болх баьчо кхо тур, диъ тур доаккхар колхоза. Кхы ахча хӀама яцар. Бригада дӀабахача цар хьалуш йола яа хӀама фу яр? Обратно яхар из шура цхьа боккхача яьча хӀанз вай укхаза, бежан шу доза болх ба, яй, мо из яй хулар. Цу кӀеззига, цхьа кӀеззига цу чу гӀолла цхьа ялте хӀама Ӏочутоссар. Цхьа лагерный оал цох, баланда аьле, из мо кужа оалар цар. Из лора, кхы мягкий из е вожа кхы къамаьл дацар. Егара ялта чу доагӀача хана хьалуш хинна, трудняк луш дола хӀама фу дар? Е ешмен лора, е проса лора, борц оалар цох вайнаьха. 50 грамм, 60 грамм. Цхьан тур денал. ТӀаккха цига хӀама яа а аьле, цу бригаде а йола хӀама удержать дора. Саг хьа вахаргволаш е леларгволаш хӀама дацар хьона. ХӀаьта ха дӀа мел йода дукха хӀаман хувцамаш хилар. Иштта наха эггара боккхагӀа бола кхаъ хилар Никита Хрущёва мехка баьха хинна бола нах шоай моттигашта юха цӀабайта аьнна Ӏамар денначул тӀехьагӀа. Цхьа саг тешацар из бакъда аьлча, хӀана аьлча 13 шера мехка баьха, юртара юрта баха йиш йоацаш, шелал а, мацал а хало лайна хинна бола наха теша хала хиннад цу хӀаман. Хрущёвга доал кхаьчача, цу саго эггара хьалха Сталин сардар ваьккхар. Открыто Берия хьа а лаьца, 53-м году Сталин ваьнна ши-кхо бутт болаш а, враг народа ва хьо аьнна, топаш техар. Цул тӀехьагӀа вайна паргӀато яьрар. Целина яха из лаьтташ аха доладарар. Ма дезза ялат хилар цу хана. Дийнахьа гӀалгӀачо вай, кхы спецпереселенец вай, машен ийца, цу тӀа ховргва аьнна, мича дагдар, яа сискал йоацаш, маькх йоацаш, лелалац нах. Иззал дий из Целина поднять даьчул тӀехьагӀа наха бокъо ялар закупать де, шоай сов йола хӀама дӀайохка. Победа яха машенаш, ЗИМ яха машен яр, Волгаш тӀехьа яр. Уж ийрча вайша гӀалгӀаша. Из Хрущёв тӀавечалехь. Цул тӀехьагӀа 56-м году комендатура Ӏояьккхар сразу. По Казахстану баха бокъо из ялар. 3 километр дӀаваьлча суд еш йола статья дӀаяьккхар. Эггара хьалха Лорса Лида яха лийча лакхар, Хамхой Ахьмад дийна вар цу хана. Яхар боккхий нах тӀехьа белхам белхар. Хьал из лакха, из цхьа бокъо яггикх вай аьнна. Иззал бесправный нах дар вай. Алматара лакхар из. ТӀаккха цул тӀехьагӀа вай совершенно тӀера цӀи дӀа а яьккха, мукъадача деза аьнна, «О культе личности Сталина» аьнна, брошюра яздир Хрущёвс. Впервые спецпереселенцаш хьоабир цо, Хрущёв вар из хьоадаьр. Аз дагадоагӀа цо иштта: «Незаконно были упразднены автономные республики Чечено-Ингушская, Калмыцкая, Балкарская», перечислять деш цо. «Незаслуженно, незаконно были наказаны тысячи безвинных детей, женщин и стариков». Иштта чӀоагӀа яздир цо. Цул тӀехьагӀа юха из восстановить де аьнна, цо из перед Центральным комитетом внести даьдар цо, духьал чӀоагӀа хам бар цу гӀулакха. Но казах вар, чӀоагӀа саг вар, Динмухамед Кунаев яхар. Цо чӀоагӀа гӀо дий, ший оагӀорахьа новкъостал деш хиннадар. Цу хана спецполицех саг со мара деша вагӀаш вацар. 40-х годах особенно дий. Не до учёбы были. Не до жира было, быть бы живу, оал-кх аз, из мо мацал кӀалхарбала гӀерташ бар, но тха нанас ца вуташ со а вацар, гӀолгур, хӀаьта кхетадик кхетар со. Цу кӀалхарчар один ингуш хорошо учится яхаш, чӀоагӀа тамаш йора, а со кхетара, соца деша багӀаш бар хьакимий бераш дар цига. КГБ а, с Москве дий член ЦК, иштта болаш. Тахан е паргӀато хьа бӀаргайча тхона, Веза хинна вола Даьла, карара ма даккхалахь ер, хьа къахетам ба-кх ер яхаш. Саг енача, йодача, тезете Ӏооттаде долаш шу. МалагӀа да ца ховш. Шуна уж да. Берда сискал, кер биззал йоацаш, балам белар дукха. Цхьабакъда ца а бохаш белар, да хӀама дацар цар. Дала е паргӀато, е моттиг, вайл барт даха, вайл даша, укх паччахьалкхенах хоза дика дий дагахь, Даьлагара деха, аьттув билгӀа тха венна Даьла аьнна ала, Дала хьисап, нийсхо а, хьаькъал а лойла вайна. Са йиӀиг яр са, кхо бутт баьнна. Тхо цигара хьалдоалача хана. Со царца тха даь-веший воӀ вар, укх улица вахар из а дадехь, цунна дар пхи-ялх дезалхо нана яр, Ше вар, воша вар, сесаг яр, кхоъ-диъ бер дар цун. Са, дий хьона, дар, тхо верригаш 11 саг вар. Из даь-веший воӀ, цун нана, тхо, са бараш 11 саг бар тхо, маьре яхана са йиша соцаяр, воӀ вар. Укх юрта баьха ЦӀечой бар, Аламбике, Даламбике яхаш. Майске Ӏаш бахараш баха, цу цӀенош сол хьалха чу а кхаьча, тха цу цӀенош хӀиречо чу а бита, 4 на 4 долаш зӀамига чуш даьхар тхо. 18 ден, 18 бус даьхарал тӀехьа, Мухьаммад аьлар, дий хьона, Ӏа хьай цӀеношка хьо Ӏергвий аьлар, вайна иштта кхолладац, квартира нийслуре тхо-м дӀагӀоргдар аьнна. Из цар аьлча, дий хьона, аз гӀадваха, дий хьона, хьала Султыгнаькъан магӀар хьайра яр, хьажкӀа хьайра, цигара, дий хьона, царна цхьа квартира лаха дӀабахийтар аз уж. ХӀара дола рузкъи, хӀара дола вохмаши дӀабахар тха даьй хиннабац, тха даь-даьй хиннабац, тха а хиннабац. ХӀанз рузкъа да, тӀадувха хӀама да, цхьа бахьан дӀахьежача хьада хӀама да. Кагий нах дика ба, кагий нах дика ба хӀанз. ХӀанз ераш къаьра мо зикар деш, боагӀаш мо, наьха гӀулакх деш, наьха хьашт кхоачашдеш, наха гӀулакх деш, шоашта баха-баха, дӀатӀавахаш хьо гӀулакх деш, хӀанз тахан цӀийца дӀаваха, мо дӀадехьа ваьлла со, да. Шо бажай ма за сона. Вот и дӀавугга, мича ваха веза, фу де сона. ХӀама деза, дукха далаца. Иштта гӀулакх ца ба, бакъда ала деза, гӀулакх ца ба, кагий нах, гӀулакх ца ба. ХӀанз Даьла къахетамца вай паччахьалкхе я. Вайна хӀанз эшар фуд, вӀаший барт а долаш, вӀаший кӀийнен ца дахаш, вӀаший даса дашаш, вӀаший паччахь яхар да, вай дахий. Даьла воккхалора хӀанз йола зама, хӀанз укх тахан йола зама, укх дикан зама, укх лаьтта хӀама енна яц. Вай къамашка, кхыча къамашка, цхьаккха къамашка. Иштта зама я хӀанз. Дала ше дӀайоаккхийла вайна ер. Дала ше укх мехка ма доахалда вай, укх зама ма доахалда вай, укх балха ма доахалда вай. Даьла, со хьаким хьаким, со кхийна ма кхийна, со е тоадан хилара. ДӀаш ма лоагӀа метте. Даьла хьачуш лаьца, 18 тӀуй хӀама йиса. Цу хана цхьа хашам яр со, хӀамаш тига хашам со Ӏохайша хана. Тайп-тайпара тӀадувха хӀама ма да, даа хӀама ма да, деза хӀама ма да, газ ма йий, хий ма да, дӀатӀаха машен ма йий. Хьона мел эшаш дола хӀама да хӀанз. ХӀанз вайна эшар фуд? Барт хилари, вӀаший тешари, вӀаший дезари. Хьо хьанех вий, Ӏа фу даьд, хьо иштта вий, со къонах вий, хьо зовза вий, хьо майра вий ца яхаш. Кӏалвисар хьалоацаш, кӏалвисар шоай гӀо деш. Хьайца лохе вар, хьайца дӀа а вугаш, хьайца лелавеш, вай барт бола, вай дӀадолхе. Тахан зама дика зама я-кх вайна. Дала зама, укх вай зама кхы Дала тоавелва вай, кхы Дала барт тоаболба вай, кхы Дала ший иман лулба вайна. Хало йоацаш аьттув хиннаяц яхад вай даьша, из кица доккха маӀан чудоагӀаш да. ХӀана аьлча, зама мел дукха халонаш йолаш хинна яле а, деррига адама масал да вай даьша деналца хьабена никъ. Тахана тӀехьа цу хала ханошта хоттадаь дукха дувцараш, тайп-тайпара байташ яздеш, шоай дай хинна вахар хестадеш, из масал оттадеш хьабоагӀа гӀалгӀай. ХӀаьта шоай дай вахар, истори, цар никъ биц ца болийташ, цу наькъа тӀехьа кхы а чӀоагӀа къахьегаш дӀаболх кегийбараш. Дала из лораде а, вай дай истори лораде а низ лулба вайна. Дала цу тайпара бала кхы бӀарга ма гойталба вай къаман. Саренгахь уйла лестий.